yiɗi ma hiwgol. Ko fii ma tun woni miijaade. Mi faalano ya accu faamotire enen ɗiɗi. Miɗo anndi goy onon worɓe ɓe. Accee tun, awa, mi acci. Sikku na problème faalanoɗon lan ka. Si goɗɗo wii mo hiɗa wela mo, ɗum ko problème. Accee dey, yiɗugol goɗɗo ko problème. Ɓeyngu lanɗo si wii no, goɗɗo no wela mo. Surtout gorko kadi. Ko problème. Ko jiwo faalala e min no miɗo yiɗi. On faamaali, anndi ɓay laamu ngu no mari gardi, ko kamɓe laami ardi leydi. Ɓeyngu lanɗo on kan na banu Adama. Ka ɓeyngu lanɗo kan hiɗata goɗɗo sina lanɗo on tun. Non, kono anndi, kono lanɓe amen ɓen ɗo. Nawyi, min non ko mi jiwo. Jiwo. Lanɗo on nawyi. A faami, ayi ɓe okka mo ari ko mi intérêt ni. Min ko an mi faala yen naɓitu. Min ma fii ma no bonni mi eɓɓoore. Mi faala fii Alla e Nelaaɗo yaccu faamotire. Min, accee fii Alla. Si tawi ko piège won ɗon, ɗaɓɓude, ɗaɓɓe mo waɗon piège de. On no yeeso. Accee fii Alla. Accu faamotiren ko mi haalan maa ko ɓay ko doywi woni wonaa gere. Piège fii huni. Mais accee, attends. Est-ce que tawi ɗon timmi taw? Parce que kono mi wowlirta quoi. On ɓeyngu lanɗo amen on ɗo wi on ɗon faalaa lan. Mais pourquoi? Gila Alla tagi lan ko hannde goo goɗɗo jaabori mettinirani lan ni. Min gila Alla tagi lan goɗɗo mettinirana lan. Non, yaafee si metti quoi. Mais min mi wata koy ɗon. Dari tan, kono innete? Ah, mi faalaaka ɗum. Ah, moodi, kono inneteɗaa? Petit Diallo. Petit Diallo ka. A waɗay ko mi wi kon ka, a waɗay ɓaa ko ma waɗa. Sinaa ɗum, ɗum e mayde maa ko gore. Non, mi suusataa waɗde. Eey. A waɗay ko mi wi kon ka, a waɗay. Min ko mi femme capable koy. Na non janfa eɓɓanɗon lan ka. Min na mi janfanɗo. Mi wi ko mi femme capable, kala ko mi faalaa waɗde mi waɗay. Walla tun waawi ittinde lan. Na ɗo hay moodi am. A jaɓay ko mi wi kon ka, a jaɓay ɓay ko ma jaɓa. Jooni ko by force ɓay mi tawi doy gasataa ma an. Jam welataa ma, jam e mamma jam ko ɗum ɓuran ma. Jam de no wela. Jam no wele? Awa nun ko mi wi kon. Moodi accu me e ko wona innu hii, mi jaɓi Ramatullah, wiyam ɗum. Sinaa ɗum mi wutta jooni. Wona janfa eɓɓanɗon lan. Mi janfano ma fii honɗum, min na mi janfa. Allah huɗi ko janfata wa. Si tawi noon a inni a waɗataa ko mi wi'i, ko mi holle ko inni mi femme capable ko. Mi yaaki sanka lanɗo, mi wowloyay ko mi moƴƴinay ballon resi nde fetti fii ma haray boni. Non, accee ɗon. A jaɓi? Jaɓi ko faala. Téléphone ma on ton. Mi yejjitii ko e ka suudu taw. Awa jooni jokkondiren hanka ma ton mi ƴetta numéro an on. Sinaa ɗum feƴƴa jokka lan hanka mi ƴetta, jona ma numéro an ko ɓuran ma yo. Kamon? Ton to mi hoɗi. Haa ka suudu an ko ɗum mi wi'i. Mi winda numéro an on mi jonni. Winda numéro ma mi nodda ɗon sona. Jooni a ɓay woɗɗaaki min ko an mahin to nani. Ko ɓuran ma yo jooni mahin. E wondi goy. Innu awa. Awa. Wimi e programme. Ey, Lonagui ko meilleur, terto ɗin. Jackpot milliardaire, ko fii mbuuɗi an heddiiɗi ɗin ton. Très bien. Mi wi'i jackpot milliardaire, hiɗa anndi ko ɓe waɗi lan milliardaire e milliard. Ko mbuuɗi an, hin, kaka compte an ɗi wiira. Ɓay min henanii lan jaka ko goonga, Lonagui on, jackpot milliardaire. Je suis milliardaire. Oui, ils ont acheté tout pour moi. Maison, voiture, tout et tout et tout et tout. Jackpot milliardaire. Mi woni milliardaire e milliard. Voilà, yo ɓe wiiru ɗi. Je te rappelle. Et puis, je marié. Oui, oui, je marié. Je suis avec ma femme à la maison. Koko mi gañi ɗo, mi jombi, hari mi jombaari. Jackpot milliardaire. Je marié grâce à jackpot milliardaire. 1 milliard. Yo ɓe wiiru ɗi fof. Je marié. Ɗum ɗo kadi ko honɗum ni? Oppu ɗo. Way. Kiyo. A heɓi hunduko tew moodi. Neeɓuno a jombaaka, awa a jombaama. Haray ko min kiikalaajo on jombi ma, ko alaa kon fof no woodi. Ɗon anndi no min mi woolayno, mawɗo no wela lan no waala. Min innete vieux Lonagui. Ala! Vieux Lonagui woni milliardaire. Grâce à Jackpot Milliardaire, je suis milliardaire. 1 milliard. Eh, min miɗo weltanii ɓe. Haray ɗo non. Tu es marié. Tu es puni célibataire. Tu peux pas sortir l'air poli. Tu restes à la maison, tu manges ici, tu te laves ici, tu te fais tout ici. Ton toilette tu fais ici. Tu peux pas sortir. Goɗɗo yaata ka ma, a yaata ka goɗɗo. Ah oui, a yaata ka goɗɗo. Min de mi waawata. Oh, a yaata, mi ɓe sooday, a yaata ka goɗɗo. Ka suudu. Goɗɗo yaata ka ma. Jackpot Milliardaire. Min innete Vieux Lonagui. A yaata ka goɗɗo. Ñaametee ma fow no woodi. C'est super. Ñaametee ma fow no woodi. Conci ma no woodi. Ko ya naatu ɗo annda ko patron ro joom ma. Y a l'argent avec moi. Mi yaata. Ndaari non ɗon liɓa ɗo téléphone mo million jeɗɗi. Jackpot Milliardaire sooday. Mi wiyete Vieux Lonagui. Mbuuɗi no woodi ko ñaama. Vieux Lonagui. Ko eela. Vieux Lonagui. Eela. Eela. Mbuuɗi no woodi ko ñaama. Mi heɓi, mi heɓi moodi. No. Sabuna gorko si no fini. Non, non. Yo. Si on gerdini ɓaawo ngo muusay. Non, non. Ay, nani ko yaadu Lonagui mi yaata. Y a l'argent, ko alaa kon fow no woodi. Ko honɗum kadi? J'ai gagné 1 milliard, pourquoi? Oui, c'est comme ça que je marche. Tu as préparé mon manger? Ah oui. Viens me donner. Ok. Vite, vite. A yaata ka goɗɗo, goɗɗo yaata ka. Machallah. Eh, ɗum ɗon en faamodiri. Ne. Sa yii mi yewtima, kono de innete? Petit Diallo. Petit Diallo. Petit Diallo. Ka mi woni ɗo, ka mi woni ɗo, ta yiyan ni. Min kadi hari ɗo, miɗo mari. Kono hannde, hannde ko relation mi mari. Si mi inni jooni mi ƴetta relation an on mi ukka e ma, haray mi ukkima ñaw. Ministre de la sécurité on Lagine. Mi yaha ka bureau makko, audience alaa hakkunde amen. Ah, on commandant jo ka gendarmerie ɗo, alaa mo mi yewtata, min, o inna lan naa ɗum. Non, non, non. Non, ɗum ɗon miɗo felliti, ɗum ɗon fof miɗo mari sabu. Mi anndi. Miɗo mari sabu. Kono on jaɓay ɗo mi yeeto on goɗɗum. Accee hakke. Ɓeyngu wa. Kono accee faamol. Selu ɓeyngu goɗɗo, selu ɓeyngu am. Chef de quartier, fii Allah accee faamol am. Wallahi wonaa min jokki ɓeyngu mon. Hakkunde ni Allah ko ɓeyngu mon jokki. Oh, oh. No, abbolan, petit. Ɓeyngu am mi tawi mo, une fois mi tawi himo defi. O defi, naatugol am mi yitaali paani ko. Mi lannditi mo, ɗum woni problème hakkunde amen. Lade, no, habbo tun. Lade, an mi yiyete wonde ɗa filfilta ka nde an ɗa. Sete kone, hari Allah waɗaali yiide. Sa yii mi suɓiima e laawol, min wiyen bakito. Accu faamala. Min miɗo faami on ngol. Kono acci hakke, acci hakke chef de quartier. Hiɗon anndi laamu ngu yeddetaake. Hannde, hannde no laamorɗon ni, ɓeyngu mon ko non laamori. Jooni hakke tun hakke. Si on yewti ɗo, mi waawataa yawtude sariya on. Ah, ko ɗon anndoton kadi, si ɓeyngu mon yewti, mi waawataa yawtude ɗon kadi. Petit, mi ƴettante poste ka quartier, mi ndaarante poste ngu ton. Hara mi inna e ministre, wano ministre de la sécurité, ɓay ko on sokata yimɓe ɓen Lagine ɗo, mi yewta mo fii ma. Kono hara condition on fof ko ya terto ɓeyngu an on. Anndi, jokkugol ɓeyngu goɗɗo. Jooni a anndi, acci hakke. Jooni yehe yewton ɓeyngu mon. Na ɓeyngu an, selu on ɗon alaa problème. Problème on ko an. Min kadi mi yaha yewtu, anndi ɗo waɗa si mi haalni ministre de sécurité on jooni, mo waawi ma sokkude. Kono min nay tawa sokke. Fii honɗum mi yiɗaa fawugol ma albalaawo. Ɓay lan anndi ka paykun ni, ni ko haanuɗaa. Ko ya yahu Europe. Ko ɗum mi toranto ma heɓa otowal, daasa, ɗumannoɗaa. Chef de quartier, awa min mi maapito. Ta maapo. An terto tun ɓeyngu an. Inni a tertoto mo. Wallahi wonaa mi tertike mo. Min mi tertike mo fes. Inni a tertike mo. Ɗum ɗo, a mi tertike mo. Non, na a anndi ɗo. Ka woni ɗo ni, ni la mari possibilité warugol ma. Mi immina ko ware. Non, attends. Min mi golli ka cellule antiterroriste. Min mi golli ɗum. Ko on tuma non ɓe itti lan ton, ɓe jippini mi leyga. Wo mi dartu ɓay miɗo anndi jamaa on. Hay fondude ni ni. Ndaran, ndaran. Non, ndaran tun. Ɓeyngu an jokkaama, ɗa tawa e jokkugol mo. Sa selaali mo non petit. Kadi anndi karama ko yaagal mi waɗi. Non, habbo tun. Min mi seli goy, billahi. Non, jento. Ɗin piiji ɗi on ɗon yewde. Non, habbo tun. Mi wala jippinangol ma hayaare, ko jemma gooto ƴettantala.